Sagorong salo Bijoya Dosmi ni hor Rajakhor Agulio patimung sitra patikha. Bwsaini bwskango bihikno khuk hamya saka kisaswk siklarokni bodol. Abo hai kheno butok khlaijakha bwsai Narayan Ghosh. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Susasonni jorao hasteni law and order twrwk twrwk bai kwlai tongo. Haste hapango achuk tongnai neta montri rok bwrwi rokni protection tei women empowerment ni kok sao, phiyaba tabuk bo bwrwi bwsa rok ni safety kwrwi. Abo hai kheno Rajakhor Agulini city center bwskango kaisa patimung sitra patikha Bijoya Dosmi ni horo. Koktwmani bisingtwi saimankha Amtoli amchaini tongnai Narayan Ghosh bini bihik tei bwslano tubui mwtai nainani phaimani koktwma. Aboni yagulo bwsaini bwskango bihikno khuk hamya saka kisaswk siklarokni bodol. A patimungno rwgwi bwsai bwskango swkangwi phaimani koktwma. Aboni yagulo a bwrwini bwsaino butok khlaikha a siklarokni bodol. Aro sago dukhu mankha Narayan Ghosh. হ্যাঁ। এরপরে টিটকারি দেওয়ার পরে এর বাবা উত্তর দিছে, উত্তর দিছে পরে কি ভাই? হ্যাঁ। আইয়া ঘুষি লাগাই দিছে। হ্যাঁ, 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 ওই। না, ওই ছেলেটা যেটা জামা প্যান্ট। আপনারা কি চিনেন? আপনারা কি চিনেন? চিনেন? চিনি, চিনি। হঠাৎ করে মানে কি হয়েছে ঘটনা? হঠাৎ করে টিটকারি মারতেছে একদম। যারে লইয়া গেছে আপনার হাজবেন্ড তো? হাজবেন্ড আমার। মানে, টিটকারি মারতেছিল? টিটকারি মারতেছে, বলে, বলে। এইভাবে মারছে? এরপরে হ্যাঁ, উঠে আইয়া ঘুষি লাগাই দিছে। আমি জোরে করতেছি না। আইয়া আমার ছেলে আমার আপনার হাজবেন্ডের নাম কিতা? হ্যাঁ? হাজবেন্ডের নাম কিতা? নারায়ণ ঘোষ। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি আমার A patimungno twiwi khoroksa police saka a patimungni jorao traffic police tongmani. Patimungno nugwi mankha hwnkhe no sago dukhu mannai Narayan Ghosh no twlangwi thangkha IGM sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Actually, আমি তো ট্রাফিকের ডিউটিতে আছিলাম। At the same টাইমে ওই city centre মুক্তার সামনে একজন মানে হার্ট অ্যান্ড অ্যাসল্টকে একটা কেস, একটা আমরা কাছে কমপ্লেন আইছে। তো ইমিডিয়েটলি ওই জায়গাতে যখন গেছি, গিয়ে দেখলাম যে একজন ভিকটিমরে মানে প্রচণ্ড পরিমাণে মারধর করছে। বাট রিজনটা জানি না কেন মারছে, বাট যতটুকু এখন পর্যন্ত শোনা যাইতেছে যে ওই লোকটা, ওয়াইফ যে আছে, এরকম ইভটিজিং করতেছিল আর কি, বা এর ক্যারেক্টার সম্বন্ধে, ডিসেন্সি সম্বন্ধে একটা কথাবার্তা কইছিল। যে এর লিগা, যখন তাই প্রতিবাদ করতে গেছিল, তখন এরকম একটা heart and assault report হয়েছে আর কি। কারোর আমরা আইজিএম হসপিটাল থেকে জিবিতে রেফার করা হয়েছে লোকটা। কারোকে আটক করা হয়েছে? আটক করা হয়েছে, অ্যাকিউজড পারসন যে আছে, এর আটক করা হয়েছে। Patimungo khoroksano arrest khlaimani koktwma kasui phaikha, phiyaba sangrong salni patimungno rwgwi achaijak talbuk dalbidal swngmung. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.